gedéna greged tunggak. Yén cicingé bang amah cepok, totoné inget ia ajak tuanné. Men i manusa jani bang kebaikan cepok belum tentu inget kén kebaikan cié. Ngiring sakeluarga titiang, Betara, sané mapesengan. Titiang Widan. Wénten raris ngiring titiang niki ring wewidangan Batu. Ya, nuwun. Yén baosan titiang, aduh, jagaté ring Batu. Ya, Déwa. Sayuwakti asri pisan. Sawiréh Ida Hyang Betara. Sena punika matetanduran. Sané ngawinang jagaté niki becik, luih sané nyampunin pada. Taler, yéning baosan kawisésan Ida Hyang Betara. Saat pinaluya sat-sat Sang Hyang Aji Saraswati maplemahan ring anggan Ida. Ya, Déwa. Aduh. cai ningeh. Putih mémé kelawan. Oh, Anagirya. Muri wonten ing kana jagat Batur Tulungan. Aduh, mémé kelawan ikan. Bekas buku tadi dicatat. Uri wonten ing kana Adi rasa mumelo meseselek sing melayang. Mun kéngkén. Oh, melah. Nyai ngraksa tetanduran mémé. Oh, inget nyiram makejang tetanduran. Ya, aduh, samangkana pasti-pasti. Oh, ya, sih. Oh, udah, udah. Sekonden mémé lakar melahirkan. Mémé lakar masuciang. Sing wani-wani. Aduh, kéné linggah kalangan sépak bola, dang pada cocok kali pada. Ngangsur rakyat. Tuh kadén sing ada nak mabalih, sambah nak mabalih, tegang kali pada. Oké, saja ini nonton Ratu. Boleh, boleh. Inggih, titiang Ratu. Tuan makuéh mudian sira lamun. Mémé sing lakar liunan ini, boleh, boleh. Sawiréh suba panamaya mémé ulah. Malancaran. Ulung mikat muri wénten di kanang sapa? Muri wénten di kanang batur noleh. Konen. Ini yang tadi datang. Yén sing mémé nolih pugaén, cék, kéngkén, ya saja, Nyai. Ubenek beneng raksa, tetanduran, tetanduran, mémé, pada-pada. Sampun, Ratu, sampun, Nyai, pada-pada. Iya. Asoy. Mantan Sumping. Bantal Sumping. Tarik, Sis. Cang Bang Mil lo deh. Gendingan apa kaing-kaing? Oh, cicing, kan? Cara cang, eh. Nggih. Bantal Sumping. Terus, nggih. Lu bawa di belakang, lu. Bantal Sumping. Sing ada lén. Hah? Lén. Ada lén? Hah? Jangan keranjang lah, gede. Né lén, né diwang. Nggih. Sumping bantal. Lu patung udang bading sing mau. Ledek sa. Dua tak maru kebita barak maru celak ngetak tak. Né gendingan apa bé nengok né? Wih, main sepak bola aja, aja. Oh, né linggah kalangané. Aja. Sa, dua tak maru kebita barak maru celak ngetak tak. Wih, Swastiastu, Bu. Bon, Sumping. Terus dong ya ora. Angsal lé bang sini, eh. Iki cara ngangsal. Angsal di ngongkong. Oh, kene. Suwut, suwut. Terus bantal sumping ke uraha. Aja. Adi mecengung kéné nyana gacel tabuan bungut. Sing kéto nu atur artiné. Nggih. Neken kéné, kéné luung ngigel dini. Nggih. Tumbén ngigel jarak 3 meter, 3 meter. Bu, cara adén pura. Apa? Pura. Pura Dalem Gedé. Pura Dalem kuwi gedé. Yang atas sing nyidang ngelangi. Ya sini Pura Dalem Gedé, lorné bisa ada Pura Dalem Deken. Sing. Daken. Delod kéné toilet ada lanang istri. Oi. Sekar toilet apa lanang istri? Mencampur lanang ada istri ada. Awak bisa ngencat itu kena, "Yé, di dini né lanang," gitu. Begitu masih, "Yé, di dini né istri." Nah, lanang istri tulisan apa kok nyangat cerpen? Hati-hati. Iya. Jangan harus awasin tuh. Sing sih harus awasin. Harus awasin karena lanang istri. Nggih. Yang menggabung yang nanti itu beling toiletnya mana kan di mesin. Luung. Adi liu lah toilet ini. Nak suba makabé toilet dini bang dah dua kena ngelah panak. Moné hebat oh, tepuk nah, penabuh sangat luar biasa. Oh, kompak, konyang seragam kompak. Woi, aja, penabuh hampa angin ada. Apa tuh? Ber. Adi ber. Tuh ngebu bir. Adi penabuh ki man bir sing ngerti awak. Mungkin nih, maksudnya adi wak kan man bir le. Melon-ilon di sini panitianya, Cuk. Adi panitia orang ngebu cuk deh. Iya ada panitia ngebu cuk. Nah, ini masa penabuh aja dapat. Aku enggak di sana. Men cai ngalih bir apa ngalih cuk? Adi ngalih cuk. Mentu busan panitia milon-ilonan cuk koné. Cuk, cuk. Sing mandongos ngecas. Sing, aku ngasih tahu ké. Ké nyén. Ké lah. Ké nyén. Ké berdua orang ini sih makan gaul. Cang galar sing ké. Aja awak pondal bahasa planet aku ngomong. Bahasa jelema nanggo. Jelema ngubah-ngubah adan, adan cangé I Madé Galar Pramana Diputra Cetar Ngembahana menembus katulistiwa. Cai ké. Adan cang 3 bulanan ubah-ubah. Adan awak wé I Gedé Pondal lekad rumah sakit kapal keli Abian Semal megaé di Nepal bungut jero kadal. Kayang jani nu demen makpak sanal. Aja. Ajak mulai bagunan timpal. Cai kaké, kaké, aja. Nyéké, ora iya. Ora nyéké, nyé, nyé. Eh, 2 jam ini kali ini asané kenyat berarti jam sih. Adi. Do kali ibu ngigel dini. Do, punyan gedang tanem bener ditu melejer bulayu. Muni gedang. Niku Bapak jagi lunga kija ke posyandu, Pak? Iya. Bubur kacang ijo ampun wénten rika penimbangan. Sijek ngaé-ngaé kan. Maaf ya, ini temanku emang gini. Kita berdua. Woi, set. Itu sound system jangan cenging-cenging gini nanti. Itu K juga. Apa? Kerebek, kerebek. Tawang ci touring adané tuh. Oh, sing K ada tuh. Eh, gaul ké dikit naik ke kodian, eh. Anjir. Orang nggak tahu apa nih, anjir. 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 Jangan nawang, anjir. Apa? Anjir tuh kan yang gede tuh anjir. Tuh banjir. Makanya Bu Yudi Denpasar ngomong gitu. Iya. Anjir, ukurnya kan peken yo anjir. Itu bencana tuh ya. Anjir. Aja, alen Bu, Pak. Oke, oke, oke. Tadi ki, ki, ki gitu. Men, iya kan ki itu ngadan yo. Sing gitu. Nek artinya ki totono. Engkén ana. Kéné carané. Misal, ke orang kamu itu ki gitu. Nyén ki. Kamu. Cang galar. Tawang. Mun ija adan caman ki. Kéné perumpamaan, eh. Oh, awak ngerti. Jadi dadi umpama-umpamaan gitu adané di Denpasar. Sing, sing gitu maksud sing, yo. Sing, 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 yo. Sing, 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 sing. Sing, aduh, dini nganggon tenda, nganggon genteng, gitu, nganggon batu, teduk, marah ada. Sing ada seng. Duk, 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 cer. Eh, seng, seng. Sing ada nganggon seng, tuh nganggon kelabang. Tuh, seng ada tuh. Tuh kekupu, eh, seng, maksud di negara seng tuh kéné, seng, seng, seng. Oh, seng gitu nih. Ada, Bu. Ini sing ngomong apa, tabuan, Wang? Wang. Tuh, gue sep-sep jep mau. Di negara ada tabuan lah jep. Sing jet. Tempur cara di Israel. Eh, yang jet tuh pesu api biasanya kalau mau menyerang negara lain, mau jet. Sing to jet, jet ané pesu entut to jet. Sing pesu api. Api jet pesu entut. Eh, né tabuan, Bu, né tabuan. Hah? Sep-sep jet. Ijo ada tabuan ngaba jet. Ada, mau kita nawang. Jet. Né tabuan, Bu. Hah? Né Adi apa? Jit, jit gitu naik. Jet. Aja anak sing bisa ora jit. Betul. Contoh. Ai. Kéné maksud yo, ké, ké itu kamu. Ké sama dengan kamu. Patuh artinya gitu. Gue patuh artinya. Oh, yang orang kamu tuh ké. Oh, gitu. Berarti yang orang itu kamu ya? Itu ké ya? Ya. Oh, itu ké. Eh, sing. Oh, iya. Sing maksud pelanin dikit ngomong, Cuk. Pelan. Oh, iya ngomong Cuk tuh pelanin, Cuk. Gitu. Enggak, enggak, gini. Bagi dia dikit nih. Itu ké? Ya. Bagi kuda. Bagi telu. Oh, adéng-adénga. Coba pelan. Itu ké. Ya. Mancak itu guna ke jumahnya aja ngomong. Mula harus gitu. Ya, di Negara cara, cara nak stroke. Adi. Itu. Mesaut di balik, keke. Swastiastu, Kaisar Langit, Gus. Ini orang cik Kaisar Langit. Kaisar Langit nih. Cuma penjaga pedang naga, mana aja. Sinampura, jero pecang, sinampura. Aduh. Bisa meledak nih. Kaisar Langit mau kawagin. Oke. Eh, dia nama bedil kita mati cang ini. Ada mikir ya. Mulai jedar, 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 jedar. Aja. Dia jedar, jedar gitu, Gus, pedalem cedok. Yo. Adi telah mau keblar di ini, Adi. Aja, Gus. Pedalem cedok, nyanan kita nyadar. Aduh. Eh, di Denpasar ké tuh kamu, eh, kamu tuh ké. Eh, kamu senjatanya Israel nih. Adi, liu aja nak perang, Adi. Sing, yang Israel tuh gedé. Eh, asal gua nih kéné-kéné mau gedeblar yo. Oh. Johing, johing. Apa johing? Johing, johing. Eh, joheng gitu nah ya. Apa? Joheng. Joheng. Coba joheng. Ada ama-ama munyi ada joheng. Eh, johing, johing gitu. Denpasar lo gitu. Enggak. Singkat, padat, jelas gitu, Pak Enggal ngomong. Oh, singkat, padat, dan jelas. Oh, joheng. Oh, yang orang johin, joheng. Joheng. Yang orang Tabanan, Taban. Yang orang Badung, Badung. Sing singkat. Hah? Badung. Iya, singkat lantang tuh. Men kéngkén? Bé. Adi bé. Men Tabanan, Taban. Johin, joheng. Badung, bét. Aja. Yén ci kan lantang tuh. Badung. Selamat pagi, Badung. Berarti sing nak Negara nungkak-nungkak ngomong. Men. Nak Denpasar. Adi? Yén di Negara ngora Tabana gitu. Yén yuk Taban. Oh, nungkak-nungkak ya ngomong nak Negara lengkap Tabana. Oh, Tabana. Aja. Berarti yén ngora perempatan apa? Biasa. Apa? Empat. Hah? Empat. Empat. Men yén ngora metabrak. Tabrak. Tabrak. Eh, yén yo di Negara metabrak bisa beda bahasa. Adi? Di Negara metabrak telur, ada metabrak terang bulan. Oh, martabak ada di sana. Berarti yén ada nak metabrak di perempatan Jalan Gatot Subroto, Hah? Kéné yang ngomong. Iya. Eh, ada nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subrot. Iki sing ngerti apa, Nal? Iya. Kenapa nak Denpasar cara iya ngomong nih gitu? Ah. Menciri, Adi, nak Denpasar cara iya tapi nah. Ah. Tuh anak nih kéné tuh. Iya. Cuek. Adi cuek. Tidak suka menolong. Contoh. Contoh nih, ada nak metabrakan di perempatan Jalan Gatot Subroto. Aja. Dia nak motor nih. Ciet, jedék. Adi nabrak cicing, Adi. Nah, nabrak jelema, sing nabrak cicing. Adi cicing ini memunyi. Kan jelema mah. Men adi memunyi cicing. Aja. Jelema apa cicing? Jelema. Wah, jelema cicing mana cai? Aja. Eh, nah nabrak jelema, sing nabrak cicing. Kalau bagus bang ké. Iya. Anggap ké nabrak cicing pang ada kéné fungsin yo. Pang ada fungsin. Dunia yang ngomong. Oh, nah, nah, nah. Itu cicing Asmal. Nah, nah, yén, yén. Yén, yén, backsound cicing, nah. Ingetang to. Nih. Né cicing. Ah, né cicing, to jelema. Adi malu-malu mamunyi ditu. Kondé. Oh, né panak ci dok dini dok. Ubak cang lah géng, no. Oh, to konyong-konyong liu munyi. Nah, né cicing. Né cicing. Né nabrak. Né nabrak. Di perempatan Jalan Gatot Subroto. Oh, berarti né jelema. Aja. Né cicing. Cicing. To jelema cicing. Aja. Cik! Ingat, jeder. Cik! Jeder. Mara cak, mara tabrak cepok cicing muliu mana. Sing ida, bes liu panak yo. Eh, Gus, tak cicing ini. Aja. Adi mendep cai milu nak cara to. Oh, gitu. Bebang tugas dadi cicing mendep. Nah, nah, nah. Mohon bagi para para konyong-konyong. Diam ya. Nanti barengan sama inannya ini ya ngomongnya. Ya, begitu. Barengan ya. Begitu. Jeder. Baru. Oke. Nah, adi cara ngelatih paduan suara di awal. Ingat dah begitu jeder. Pas. Oh, to buung inem ya, katine besik. Begitu jeder. Begitu jeder. Ingat, Cibu, ingat. Ya. Bo. Jeder. Ya. Jeder. Ah. Begitu jeder. Ah. Ingat anu nah. Ingat tak? Ini apa motor nih? Apa motor? Kondén. Kondén. Jani inan ngemalunin. Pimpin itu paduan suaramu. Eh, ini mungutku lihat ya, Cuk, ya. Géng, géng, iya ngabucuk liu. Apa téh? Munyin motor ngebut. Awak tumbén ningeh munyin sepeda motor kena pet, pet, pet. Nah, lén jani. Dit, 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 dit. Karena nu ngeridit tuh. Menit melunas. Nas, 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 nas. Cing, cing. Cing. Cicing masih hidup, cicing masih hidup. Ada bungut cicing ada. Sing memunyi, memunyi cicing. Sing ada cang pikir besik. Oke. Tumbén jani cang nepukin cicing berharap san pang tabrak. Nah, gini, tabrak saya, tabrak saya, tabrak saya. Tuh kan timpalnya. Kru paduan suara ya milu kene. Ci sombong, ci. Engké. Ya orang ci cicing. Hah? Nah, sing kéngkén. Cang matakon jak ci. Dija jelék cicingé? Men, dija luung cicingé? Ya, liu luung cicingé. Yén cicingé bang amah cepok, totoné inget ia jak tuanné. Men i manusa jani bang kebaikan cepok, belum tentu inget kén kebaikan cié. Aéng cicing né no. Lo mara besik tawang cié. Bin, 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 bin. Ada sang Panca Pandawa, ada né madan nyanané né. Jempol. Nyé, Panca Pandawa né paling pertama. Kedis Tira ada. Apa Kedis Tira? Ada nomor 2 Kedis Bontot. Dharma Wangsa. Oh, Dharma Wangsa. Dharma Wangsa. Nyujur né madan Sunia Loka ke swargan, nyén kadén ci ngataha. Oleh ci Bima ngataha, Rajuna, Sadewa, Nakula sing ngidang. Menying ngataha? Cicing. Cicing itu warna apa? Selop. Oh, nyaéng. Nyaéng, ya badang warnan. Oh, cicing selem. Agak sing ada cicing barak. Aja, aja cicing ungu. Kenapa Dharma Wangsa guntu ataén jak cicing? Kenapa? Karena Gojek sing ada. Aja Google Map. Cara ci paling duweg, ci. Tapi yang ngomong masalah cicing, apa? Nah, ada persamaan ci jak cicing. Persamaan cai? Ah. Apa persamaan cai? Adi awak takoné. Sing ci ngomong, San. Oh? Ci ada persamaan ci jak cicing tuh, boleh aja apa persamaan? Eh, ya, barak. lemah Bangli sih. Engkén? Ci ngomong san persamaan cang jak cicing to apa, uring cang uring. Aku nggak tahu, Cu. Sing ci ngomong ci nak uring cangé, apa persamaan cangé? Hah? Persamaan cang jak cicing apa ci ngomong? Uring cang, eh, léak parah ngomongné né. Dong, léak uring apa, uring apa? Ci persamaan cang, ci ngomong san persamaan cang. Ada persamaan ci jak cicing to, uring cang. Apa persamaan cang jak cicing? Né lalu dot san ci patuhang cang jak cicing. Eh, di kéto uring cang persamaan cang jak cicing. Kéné ki cara lamun begitu patuh jak cicing, coba kéné. Kéné. Nah, coba kéné. Sek. Wah, patuh wah jak cicing. Sombong cara ci paling dua gén cang matakon jak ci jak. Apa ketakona? Awak mai sing mamuyuh pasti bisa nyawab. Tes. Eh, ada cicing, nas né rep kangin, jak kangin né. Ditu, ditu. Kauh to, Seng. Cang awang-awangin to kangin. To kangin. To kaju. To kauh. Ah, to kauh lemah. Nah, to bawa kangin. Oh. Nas rep kangin. Oh. Dija ikuh né? Dauh. Nah, leh. Dauh. Leh. Duri. Leh. Dijit. Plek. Adi gedé. Ija ada ikuh dijit lengeh. Bener dijit. Sing. Men. Eh, yén ikuh dijit, cicingé sing ngidang meju. Dia genah to di duur song jit. Eh, petang mau cedok ke dan cibai. Nah, awak kan ngelah masih pertanyaan. Ada cicing melek kangin, dija ikuh? Di duur song jit. Salah. Salah. Ondén. Awak kan bisa. Cicing melek kangin, dija ikuh? Duri. Salah. Dauh. Salah. Duur song jit. Salah. Man? Lo. Salah. Man? Dangin. Di bisa dangin. Karena you nges-nges jit. Awak kan bisa. Mata pertanyaan gitu kecil. Ah. Cang matakon jak ci. Apa? Apa persamaan ci jak cicing? Cing ci. Dia emosi, Cuk. Anjir. Ah, cai dulu garangin cicing, inget aja jani nak zamané zaman Kali Yuga né. Man? Wih, yén zaman Kali Yuga hati-hati ci bermedia sosial. Bermedia sosial itu bermedia sosial lah yang baik. Cara dugon ni kan ada kasus tuh. Ih, ada nak ngemaling siap. Oh, maling siap. Cak-cak, oh, dadi sebuah perdebatan di media sosial. Kemudian ni kita gitu upload. Man? Yén ané cocok upload to tawang. Kéngkén? Alih tempat pariwisata. Oh, pariwisata. Alih tempat pariwisata pang nyak tamu-tamu to demen teka ke Bali. Betul. Benar to. Oh, pariwisata. Iya, aja cara dini kadén Cina sing ngelah kéné objek pariwisata. Aduh. Ih, uli dini ada ngelah. Nyén? Nongosé di Bongkasa. Bongkasa. Iya, ada Pak Man Ben Beto. Makanya ketika ingin cari tempat wisata, sebut nama kamu tiga kali. Beto, Beto, Beto. Asik. Ke Bento lah ya. Apa kan itu? Iya, yang itu ada adané Swing Hepan Bali. Swing? Swing Hepan Bali itu tongos iraga melali. Hah? Itu ada bermain ATV. ATV. Ah, ATV ada, ada tongos spot-spot foto yang ajak tunangan luung ditu. Oh, nyidang potret aja tuh. Iya, iya, yang ajak tunangan ditu, be. Magentet kéné mafoto. Be, magentet. Ah, di ayunané ambil ayunan kéné seret, seret. Nyanan upload di TikTok. Hah? Jangin lagu. Engkén? Lagu ni kéné tuh biasané. Engkén tuh? Yang demen nampingin beli, ngayakin beli, bilang wai, ngeningin beli kidung tresna, rikala lakar sirep. Swing beto. Tuh duga nu matunangan. Mah? Bodoh kan nganten. Engkén? Lén bu gendingané. Engkén dong? Laju tiang nu mipis dadi anak telu. Lamun bu kéto di ayuna masih jang yo. Engkén? Kalau ling serat rasa apa tadi kéto? Tuh, ayun-ayun ada berarti itu. Aduh. Oke lah. Nih, yang seduk bahasa Inggris, bu ada restoran, bu inget makan. Oh. Ajak keluarga lu. Ajak keluarga lu saja, bu tongos-tongos spot foto, ben ada cara di kéné di Sebun Kedis sih. Sebun Kedis. Orangnya cara kedis kita nengok. Wah, yén ditu ngepotret ah, metaluha ya. Wah, metaluha. Aja, mun sebunan tuh. Aja kéto luungé ditu. Di Jari swing event Bali. Aja. Gue gitu berarti di tempat tuh, yén kemu biasanya keluarga-keluarga mara nganten sih. Ah, ada pengantin-pengantin baru kemu ba melali. Begitu ada bina bajang truna sedeng matunangan kemu melali. Yén cara jani ke pura. Hah? Hah? Ya, ya ke pura, lén tongos melali né. Iya. Iya. Yén ke pura kéngkén carané pang jegég ajak pang bagus. Hah? Lé, iya. Jadi ngalih pangus. Ngalih pangus? Iya. Apa tuh? Tongos kéné, busana adat Bali. Adat Bali. Oh, gitu. Ayo ditu pokoknya dot ci pang pangus kemu. Yén makéto mai rempeyek dadi kemu. Ada. Ngadep udang gitu. Udang, eh, udang. Ya, ini malah. Eh, mumpung gue, banyak atas yang menang. Nah, tuh, Pak, tempat nih. Kan? Pak, ini di depan SMP 2 Mengwi, ya. Oh, depan jo, eh. Tahu aja kemu laku, srét. Awak. Kita buang macam ada, Ci. Adi? Eh, Ci, buang orang cang ada. Adi? Cang didian kan. Awak nongos nih. Awak apa kan didik beli kemu sing adu nih keset nih. Lu sombong cai nih. Muan cai ini beli ditu. Mui sing adu. Kalau dia pangus ben bedik. Ini pun ayo jayo angus nih. Ngawang-ngawanging. Jayo angus. Berarti apa kali di Badung ada ya? Woi, ada sik sing ada di Badung. Apa? Nu titipa. Iya. Di sik yo di Denpasar. Apa? Pekan Badung. Oh, saja. Aja. Pekan Badung sing ada di Badung. Sing ada. Di Denpasar. Pekan Denpasar buin yang ada sing ada. Nah, ya Pekan Badung lah. Makanya nak di Badung gitu. Pekan Badung di Denpasar ya. Pekan Denpasar mana? Ada. Ya, Ci, sombong nah. Lewat kan Ci ke Denpasar lelap cang nasi. Apa lelap? Lelebang dah apa? Eh, lelap, lelap. Oh, lelebang. Yang dasi kene yang lebang dari ini dong. Sing lelap, ada yeh nih lelap cang. Kene lep leba, lep leba. Lep leba, lep leba. Daripada you lep lebang. Bangli paling benar. Apa? Lep lebang. Oh, nah. Yang penting awak benar masih lep leba. Dijo ke lep leba. Wah, ada, eh? Tukang apa? Tukang bat. Eh, lele, lele ikan ubur. Ubur-ubur ikan lele. Oh, balik ya. Ubur-ubur ikan lele. Keluar kene. Miskin le. Eh, peken ngidih ke Badung, tukang ngidih ke Badung. Misi aja maju mang lep lebah timpal. Aja, cai lebah timpal, bahaya mati timpalnya ikan anjing. Tanam. Ijo. Cedro, eh. Cedro apa? Cedro. Eh, eh, kadang ayah di Badung, terima kasih nih, mau lihat masyarakat Badung. Terima kasih Badung ya, sudah mesti lihat peken, cedro dan dukat. Apa tepuk tangan? Mi, eh, saja lagi gigel di Badung ya, Nio. Aja. Mi, amuni masyarakat Badung nih aja amuni ngemanggumin ci peken. Jak muni ngemanggumin ci tukad. Eh, kayang ket konyong banget ci. Coba ci pikir nah. Ci kan lah otak nih. Baca dek buku, eh. Enggak. Baca dek buku, ci sing nawang apa, ci? Aduh, sing maca buku. Cang orang ci jak dua, eh, lemo Bangli, lemo Jembrana, ci. Enggak. Eh, Badung dan Denpasar tuh kenapa ada nih monumen, eh, monumen apa ada nih? Peken Badung, Setra Badung, Tukad Badung ada di Denpasar, kenapa? Kenapa? Karena miskin. Sing, sing ja miskin. Cang orang ci jani. Enggak. Pidan Badung dan Denpasar itu adalah menjadi satu. Oh, iya? Adanya jadi pemekaran bumi Bali, bang, lah ne madan apa lah ne ibu kota dibuatkanlah ne namanya Kota Madya, Kota Denpasar. Kenapa Denpasar tidak merubah yang namanya ikon-ikon tempat seperti Tukad Badung, Pekan Badung, Setra Badung untuk apa? Untuk apa? Untuk menghargai yang namanya tonggak sejarah. Oh, pantauan sih. Oh, yang apa ngomong balik kok. Kene ya saru antara seken dan popo gini gitu. Sing gitu, eh, ben mani totonya akan bercerita kepada anak cucu kita, gitu. Kenapa ini bisa Pekan Badung tuh? Oh, nak pidan Badung ajak Denpasar dadi besik. Oh. Angkalan ci da sombong Badung jak Denpasar nak kene. Ais. Bareng aja, aja. Bareng bareng ide pekan. Es, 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 es. Adi cara bonekane dia toko cat, cai. Ini kéné ini. Mara ngelah barang manyilih ya kok kéné. Benar nak Denpasar bersatu karena ya selalu menghargai yang namanya apa dadian peninggalan-peninggalan leluhur. Iya, benar. Oh. Ini jak sing nengil-nengil kena basangnya amah besik-besik. Eh, bersatu ya udah macam-macam. Jangan Denpasar bersatu. Tingalin tuh yang pengerupukan tuh. Nak nyiri apa di tuh perempatan gede tuh. Ya apa dan tuh? Oh, ditu pengerupuk A. Oh. Lodan pengerupuk B. Pas pengerupuk A tuh nak ngelindra gogoh tuh, yo bersatu ditu di apa ada. Deh, itu titik nol Kota Denpasar tuh di Pempatan. Oh, di Pempatan. Tuh, Bu. Oh, berarti di Denpasar sing ada titik. Aduh, menol boleh titiknya. Sing titik nol tuh tengah-tengah Kota Denpasar tuh artinya, loh. Oh, tengah-tengah Kota Denpasar itu nol titiknya. Titik berbentuk ini kan. Nol titik nol, tengah-tengah yo. Di Denpasar sing ada titik monto ke. Karena nol. Nol. Titik. Berarti sing ada nak lo. Aduh. Sudah titik. Tuh begitu. Titik nol. Nek gejak gitu artinya ditu titik nol. Kota Denpasar nol artinya. Oh, ditu titik nol Kota Denpasar kok, Ji. Di Jawa, nah. Di Badung, Badung. Kau kan muji. Dija titik nol Kota Denpasar tuh. Tuh di Pempatan di Catur Muka tuh. Dija, dija tuh. Di Renon, Renon. Sing. Man? Puput kan tuh. Di Puput. Puputan apa? Puputan ban. Eh, kadi tongos bersatu nyilih yo. Belum ini menghormati tonggak sejarah leluhur. Berkumpullah Denpasar di titik nol Kota Denpasar. Di mana? Di Puput. Puput apa? Puput Badung. Itu timbal, eh. Iya. Itu, iya. Nih, nak tempo ngelah puputan lah. Kan di Bangli ngelah puputan. Puputan apa? Puputan penglipuran menandakan atau men Men dija ya? Memperingati di sanalah gugurnya Kapten Mudita bani nyiramin tanah Bangli aji getih nih. Oh, di Puputan apa? Puputan Penglipuran. Oh, Bangli. Puputan Penglipuran Bangli. Ci ngomong jam rano, banci hidung. Enggak. Ci ben, ci lah puput. Ih, dah, ih, liu. Ya, orang ci. Asal nak melihatnya di tungai puputan. Puputan. Puputan tuh para musanti gitu, Gus. Tuh nak Gus Won, bu ya, nyo begitu. Aja, si ngomong apa? Cara dini ya nih, calon alang. Baik. Calon ah. Ini madan penyalonarangan. Penyalonaranga. Yo, pelajin nih, banci. Oh, dekorasi, misi kupu-kupu, kejit-kejit. Aja. Ija ngalih biring-biring, barong-barong. Ci biring. Menteri jenik kan biring. Aja. Yang ani di Tongos Pesutuk, barang. Barang. Gede. Nih. Barong. Jadi ngomong barong aja lemek itu. Di? Barong, sing kain barang PKB. Anjir. Dok. Denpasar juara kuda. Ay, sombong cie. Bangli juara dua. Anjir. Eh, Badung, Badung, juara telu. Telu. Ya, aduh. Eh, nawang tabuan. Nawang. Nih masih siap, Jet. Langsung pesuang gaya di depan toko cat. Engen. Baik, dengan ini kami nyatakan Calonarang ini ditutup. Ci Calonarang ditutup aja di banci kadang ci. Eh, kuping cangé di Denpasar liu. Biarpun Negara sing ngirim barong PKB sing maan juara, yang penting penampilan barong Negara terbersih. Kén bersih lagi. Tanpa kesalahan apapun. Ada? Sing ngirim dong. Aja. Ci alih, kang alih Calonarang. Barong sing lah. Calonarang identik totono sesuunan barong. Aja. Ci ngomongin ngatuang Calonarang cang di Denpasar sing kuang cerita Calonarang di Denpasar. Wih, sombong, jadi cerita Calonarang ini kan akuin, Ci. Eh, Lemo Bangli, cang lah cerita Calonarang di Denpasar. Cerita Calonarang apa? Eh, gregek tunggek ija to tongosné? Apa gregek tunggek to? Ilmu pendestian gregek tunggek. Ané gregek gregek to? Apa gregek gregek? Hah? Eh, gregek tunggek to, terjadinya to di Kesiman to, no. Kesiman? Di Kesiman. Kesiman. Eh, gregek tunggek di Kesiman, orahin yo. Sing nawang apa di Lemo Bangli? Gregek tunggek di Kesiman to, terjadi di itu di Setro Kesiman. Di Setro Kesiman, Kesiman to apa ngelaha? Apa ngelaha? Denpasar. Orahin yo, orahin. Eh, bungut cie. Oh, to cerita gregek tunggek to di Denpasar. Oh. Gregek tunggek to né cenik to gregek tunggek ada. Yén né gedéna gregek tunggak. Gitu. Sing, bin apa, bin? Ada ceritané Legu Gondo. Oh, legu né ngomong-ngomong gondo. Hah? Sing, né sing nawang, eh, Legu Gondo. Legu Gondo to medagang di pekan. Dagang apa? Gondo sayur ijo wortel. Sing kéto. Né kéné to legu né baong né gedé to pedan. Gondong. To, Legu Gondong. Ciri-ciriné pang ci nawang. Iya. Menas keluluk, mawak legu. Jit sampi. Engké modélné to. Engké modélné. Sampi. Nas keluluk, awak legu. Oh. Jit sampi. Sing. Adep di beringkit, luung to jit niki adep. Aja. Eh, awak legu to, jit legu gitu. Oh, jit legu, salah, salah. Jit legu. Ci pang nawang dija kejadiané. Dija kejadiané. Itu terjadi di itu di Setro Madura. Legu Gondo, nas celuluk, awak legu, jit legu. Itu terjadi di Setro Madura, warung Wandura Madura sampai. Gitu. Waduh, warung Madura zaman to. Waduh. Waduh. Salah, salah. Setro Madura, dija to Setro Madura, orahin. Setro Madura totoné di Sanur, totoné Sanur apa ngelah Denpasar, ngelah. Eh, Sanur apa ngelah Denpasar? Oh, pedang kunci, Bangli ngelah cerita. Sombong, Ci. Sombong, cai, mara ngelah cerita dadua gregek tunggek, gregek gregek. Tunggek lah. Ajak Legu Gondo sayur ijo wortel. Sombong, cai, cang di Bangli kadén ci sing ngelah cerita Calonarang. Kén cerita ci? Cerita Calonarang cang di Bangli, kok lumrah konyang nak nganggo. Kén. Taén ci nglampang balian Batur. Taén? To bebalian Batur to dija balian Batur, Batur to Kintamani, Bangli ngelah to coy. Eh, taén lampang balian Batur. Batur to dija Kintamani, Bangli ngelah to coy. Orahin ya sing nawang apa. To pelajahin di banci. Pelajahin, pelajahin. Cang sing taén nganggon cerita gregek gregek ci. Aja. Ci mau pang kuda nglampang cerita cang balian Batur. Aja. Ci aja, aja, ké ci, ci sing nawang apa ci né? Adi apa? Ci, kok sing nawang apa? Ci rencana. Eh, pang ci nawang to sing uli Batur to. Cerita ki balian Batur to terjadinya dini di Badung, di Puri Menguing. Wah, né ngaku-ngaku, eh. Eh, eh, eh. Ki balian Batur to di Puri Menguing. Oh. Sing nawang apa ya, dija, Rai? Dija, dija balian Batur, dija? Puri Menguing. Di Puri Menguing. Hah? Ah, di balian Batur ada anu ci balian beringkit kan ya, Rai? Aja, balian beringkit bener. Yén balian Batur mula Kintamani buka tiada gendinga. Iya. Kabus kabusa, Ki Batur Kintamani. Di Batur to sing Ki Batur. Oh, beringkit ngadep sampi bener. Tawa ci cerita balian Batur, mula saja balian Batur to menjadi abdi kerajaan di Puri Mengwi. Pidan sing sakti madan Ki Senggu, kondén madan Ki Balian Batur. Tuh, tuh, pidan balian Batur tuh kondén sakti madan Ki Senggu. Karena yo kondén sakti, ngeling yo kéné, "Senggu, Senggu, Senggu." Ki Senggu ada. Cai mengai doén. Madan Ki Senggu sing sakti, tapi memiliki keinginan dan tekad yang sangat besar. Apa? Ingin mempersatukan Mangupura ajak Semarapura. Oh, tuh, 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 bo, bo, bo. Ingin menyatukan Mangupura dan Semarajaya. Ah, Semarapura. Semarapura, makanya dia nunas kesaktian, yo. Oh, nunas kesaktian itu di Danau Batur, tedun Betari Danu, bang, panugrahan. Dak sakti Balian Batur, madan I Balian Batur. Yén sing nak Bangli ngemang panugrahan sing sakti, Balian Beringkit itu. Aja. Cai aja-aja ké cerita aja. Sing ngelah, apa sih sing ngelah, eh? Greged tunggek lagu gondok, balian batur. Eh, ci sebenarnya, eh, ubur-ubur kalele, ci. Apa? Miskin, Le. Ci barong sing. Nah, biar sing lah cerita, yang penting awak nawang cerita Calonarang. Ané lumrah. Né konyangan nak taén nganggo. Kén. Ada kautus rarung ada. Ada ya? Muluk keren judul, Kautus Rarung. To nawang cerita to. Tawang? Kautus Rarung to ada rarung ngutus jak kutus. Hah? Makanya Kautus Rarung ada, yén ajak sia utus to ke sanga rarung. Yén jak dasa ke dasa rarung. Ada ci sasih di rarung to. Hah? Men? Rarung né sisiané Walu Nateng Dirah. Tawang ci Walu Nateng Dirah? Walu Nateng Dirah. Tuh, Bu, benar. Walu Nateng Dirah to kan kurenan Taskara Maguna. Nah, begitu kan kurenan Walu Nateng Dirah jak Taskara Maguna. Yén makurenan? Walu Nateng Dirah jak Taskara Maguna. Eh, 1 tahun pernikahan mereka. Iya, ada Taskara Maguna makurenan jak Walu Nateng Dirah. Wah, né mendep lu mesti ngomong apa? Eh, Taskara Maguna makurenan jak Walu Nateng Dirah. Suba 1 tahun pernikahan sing cocok lah yo. Cerai yo. Begitu pas cerai itu ketemulah jak salah satu empu. Ketara jak empu kéné. Bradah, adi cerai, empu bradah ada. Yo, eh, itu. Eh, cai dah ngawak lu kurang satu nah. Eh, yén cerita Calonarang kautus rarung, rarungné diutus oleh Walu Nateng Dirah. Walu Nateng Dirah né memiliki sisia madan Diah Rarung, pidan madan I Walu Nateng Dirah né madan Diah Bandawati. Ngantén ajak Empu Kuturan, Empu Kuturan menyama jak Empu Bradah. Dadiné Walu Nateng Dirah maipah ajak Empu Bradah. Dija man Bradah adi cerai? Bradah ajak Kuturan berarti Bradah maipah ajak Walu Nateng Dirah. Maipah, makané gedeg I Walu Nateng Dirah ulian Prabu Kediri Raja, Prabu ulian penglamar. Ah, penglamar ulian. Ah, jani utusé Diah Rarung. Bener. Pang mesiat ajak Patih Madri. Patih Madri mesiat. Ah, to, Bu. Pas yo mesiat to nagih lah yo sambuk. Ah, sambuk kupat telu. Sambuk kupat telu. Ah, tapi sambuk kupat telu to ganti Aji Prabu, apa ada Punggalan Prabu Erlangga. Punggalan Prabu Erlangga kal tunjel. Ah, begitu tunjel, puun lah yo Alengka, suda selameta sida ajak Anoman. Suda. Abalah sida si Panca Pandawa. Karena sida kurenan Panca Pandawa kah? Lelima yang ngelah kurenan. Woi! Ija cai man uling Calonarang nunjel sambuk di Alengka puun. Men dija? Né beda, né beda cerita Calonarang lén, Mahabharata lén. Kan patuh cerita to. Ceritané né lén. Dua kang bungut ke otak né. Eh, I Anoman. Anoman. Benar, to nyelametang Dewi Sita. Dewi Sita. Abana ke Sang Rama, sing ke Panca Pandawa to Mahabharata. Oh, gitu. Nak, nak, Lar. Apa nak, Lar, apa? Sing nak kén ya, dia bangun satu gitu. Nggih. Lemah bantuk san ya. Adi ya? Ya apa sih ngerti sebenarnya? Ih, cara diajanin dini penyerita raga ada di swarga. Ah. Iya. Bisa itu orahin di Duris ya? Iya. Iraga ada di Besakih. Di Besakih, ini sih nawang apa? Swarga awak orahin duni. Mara awak pules swarga orahin. Ya kanggo cai benar. Iraga ada di Besakih. Besakih. Ngiring, sapa margan Ida? Prabu Jaya. Apa Prabu Jaya? Ida Betara Putran Jaya. Prabu Jaya. Prabu, maka inget ta. Nak Putran Jaya sing nawang ampun né. Ida Betara Putran Jaya nak seneng mawewalungan. Mawalungan. Awak arti mawalungan. Ya, maubu-ubuan. Oh, kadangnya ini sebelum Kuningan. Tuh, walungan. Nih jani. Hah? Iraga man tugas. Tugas kija? Tugas ini ngiringang anggan Ida Betara jagi pacang nureksain wewalungan. Oh, gitu. Nah, kalau masalah Masalah. Iki sehat ya ubuh-ubuhane sih gitu. Eh, tenang né. Oh, apa adané né ubuh cang konyang, bo. Apa adané, bo? Ngerti konyang. Oh, aman. Aman. Soroh, apa adané? Céléng. Macan, singa, céléng. Ya. Céléng cangé jeg moglong-moglong ban cangé. Awak bedo nyo séhat ubuh-ubuhan. Apa? Ngubuh kuku. Sing perlu mangin dawa yo langsung pedidén yo tumbuh. Ngubuh kuku. Kuku kena ubuh lengeh. Dia sing ubuh-ubuhan adané no. Kenapa? Dia mula pertumbuhan. Oh, sing. Séhat sampi-sampi. Penyama gedé-gedé. Sampi. Sampi. Nas legu. Aja. Sing ngawak. Jani tangkil berarti dia gitu. Lalu nak idup Betara Putran Jaya. Hah? Nu ngalih-ngalih nangkep tundu. Adi ya? Hilang. Bengis itu. Lokin lalu. Bu nak buah bau bisa mudah kresek. Bu, bu. Ini bu madan sidak. Bu, bu, bu. Ah, sidak jadi. Adi sidak. Oh, maraga orang nang kepercayaan ngubuh né madan walung né. Jadi sing becus banyak nak mengkuang. Makanya yén bu ragu tulus ikhlas megaé tanpa pamrih pasti kal bagus hasil. Benar. Oh, jadi lamun bu ragu tundén ngubuh ya ubuh do adep gitu. Lamun adu nak tundén ngubuh kalau ngadep tuh bu pamrih ada. Makanya jadi hitung sih. Eh, iya. Oh, tadi itu aja leh. Aja awak munyi tuh, Sang. Cicing, sakit sekan. Benar, adi kéto munyin mantri. Nah, luung munyin nah. Tangkil ya nih, nah. Main ambil lina. Né lu konen man madungan, jani madungan lu. Adi jani madungan apa busa? Eh, misi ngomong durin langsing mau. Adi mbok-mbok nak lu tuh. Oh, mikné mati. Sekondén dané medal. Munyiang malu tek-tek agungé. Kresek. Tek-tek agungé mamunyi. Tung, bulu. Suara nyané manis mula. Dung, dung, sahur. Ah, anu mali lah. Ngawirna samirengan panjak sami sampun mepet ring bencingan. Bung. Oh, inggih, Ratu, Ratu durus mawungan palungguh Ratu, titiang kaulan Ratu menangkil durus. Bung. Blung. Jejeh negak dini, oh. Iya tu. Kenapa tegang? Tapi tu. Iya, sida mauraha. Itu halus suara tadi sang ratu. Aja. Ratu. Terus, terus, terus. Sampun ayah. Sampun mabusana, ritatkala busana kebatian. Wih, sini, Mon. Coba tas itu. Ya, lu. Keren sih, Bang. Cedok. Cedok. Nah. Situ, situ. Wah. Cedok. Langkah-langkah. Ris pembicaraan sira tuan ke. Sampun. Yuk, dianggap titiang antonin ris pembicaraan Ratu kaya mangkin. Iya, lu. Cedani, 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 dong. Minanda ring dija rerehang titiang angan Palungguh Ratu Melinggih. Yén ira maring catus pada bayu sira tuan ke. Luir kadi Sang Hyang Catur Muka mapalemahan ring angan Palungguh Ratu. Kecak langsing. Cicit mau kena kendaraan. Lan? Ya, malu, malu, malu. Malu dong boleh. Lan? Ya. Cedani, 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 ya. Patut, patut. Aku patut, Muci. Ring dija rerehang titiang. Ring dija rerehang titiang. Yén ira maring Sunda Kelapa, kaya sira tuan ke. Wah, ring Sunda Kelapa, kadi Sang Hyang Baruna. Dodi, pasihe, do. Do, pasih, do, Baruna. Sunda Kelapa luir kadi Sang Maung Pati. Ah, dodi alas, eh. Luir kadi Sang Hyang Widi Wasa. Apa kadi sing awak? Yén sing monang? Apa? Di Ada lagi Sunda Kelapa. Tenuni. Cedok. Ya. Yén ira maring Sunda Kelapa, kaya sira tuan. Oh, dia muni. Kadi es kelapa. Kelapa muda. Ring Sunda Kelapa waluya sakadi Sang Hyang Bawang. Adi? Suno ada. Bawang ada. Kan enak, no? Ih, saya belajar IPS, ya, tidak? Adi IPS? Sunda Kelapa. Nami Sunda Kelapa? Nami. Ibu kota Jakarta ada tidak? Sunda Kelapa. Oh, Sunda Kelapa, kan harus Sunda Kelapa. Kelapa, kelapa. Iya. Iya, Sunda Kelapa itu di Malaysia. Sama Upin Ipin. Inggih, aduh ampun, gedé-gedé, gedut-gedut kéné. Ring Jakarta, luir kadi Tugu Monas. Tugu Monas. Sing. Ini bagus. Luir kadi pemimpin ané ada ditu. Nyé ja ada ditu. Nyé, nyé lah. Nyé orahang. Oh. Kok kanggo ada jawaban, kok kanggo. Nah, bangun sih. Bangun. Ah, bangun sih. Eh, kita ke Sunda Kelapa. Oh, ngiring, nggih. Terus, titiang Sunda nika Kelapa. Iya, niki tiang, iya. Ratu pelih. Amun ngomong apa-apa, pang jelas. Sang ingal. Oh, ngeréncéng, ngeréncéng, bedik. Sing mau kesiap-kesiap yang ini. Ini saya malah. Iya. Yang ring dija? Ring sing, ya. Bangun sih. Mana bensin? Mara inget, mara ada bensin. Eh, ampun, wong san mau tuh, eh. Aluk yang kali kayak gini. Bangun sih, udah jam sekolah. Oh, gini. Sing nyak bangun. Sing nyak bangun, bangunin, eh. Bangun, bangun. Keras-keras nih lagi motong honor ngomong-ngomong. Adi mau pempes tadi. Awak mau pempes orang. Ratu. Ratu, Adi milu engap-engap, Patri. Ratu kan buka piring, Bu. Piring sama sholat. Iya, iya, iya. Lurus, lurus, lurus. Iya, kawan tuh. Tadi bareng ci jak telu. Tadi bareng jak telu. Tadi bareng ci jak telu ni. Wah. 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 Tadi bareng. Ah, nah, ci. Melah. Ah, nah, ci, nih. Oh. Oke, mari kita akan bertarung tinju. UFC sama Sunda Kelapa. Eh, nah, iya tenang-tenang doang sebenarnya. Hah? Kurenané mara ngejer di. Ané cik kurenané masih pulau pidit. Ané cik tapi si bani magambel. Ini kayaknya, ini kurenan awaké besu nih. Ané cik, beli ini magendang. Ah. Baik. Beli. Jadi kesempatan bagus. Inggih. Jadi kesempatan bagus. Jadi. Mumpung pebali jak kurenané dong, kurenané jak telu ya. Ah, awas. Ayo, tuh kita nonton ondel-ondel. Sakit sirah. Sing sakit sirah. Gas, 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 gas. Apa bedik orang apa sih gitu? Ayo, Ratu. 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 Medangi mai. Dua beli tu ngalih kurenan no. Beli, pertahankan beli. Niki tipe cewek setia niki. Aduh, ya, Oh, karena mengkawat gigi. Apa artinya itu? Gigi saja dijaga, apalagi perasaan. Jangan marah sikut, Cinal. Enggak. Yén cang orina nyuang ané giginé makawat kéné cang sing nyak. Adi sing nyak mau mundur luang né? Ribet. Ribet, eh? Tumpek landep lebih né banten. Misi besi giginé harus otoné tumpek landep. Ingetnya menjadi sasat gandung-gandungan. Tumpek landep kéné. Ayah ben di nanti giginé. Yén sing sasat sampai ada di Demen cang ajak mantriné, Bu. Iya. Emang, wah. Wah. Demen. Cedanin gelah, cedanin gelah. Adi cuma raja tu. Ampura aja. Ampura aja. Ampura tu. Ampura tu. Ampura ratu. Ada seratu. Ah, jani, so belum nonton bercanda. Wah. Hidup dapat itu, hidup. Kang Wah, Kang Wah, suwun monto malu bercanda, gitu pada. Langsung kurangnya kayak langsung. Lu langsung ngecang kendang. Wah. Jani kendang dite ke banyak. Tapi Ratu harus pertahankan masih itu kurenan, karena kurenan Ratu tuh tipe cowok mahal. Maksudnya? 3M. 3 miliar? Sing. Hah? MMM. Apa tuh? Mental mentul menggejerah. Iya, Ratu, napi sané wénten unteng bebaosané. Ngiring nika baosan. Inggih, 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 Ratu. Titiang. Ai. Mula ngontong ini. Ai, jangan. Ai. Sakanang, sakanang, sakanang. Sakanang, sakanang. Terus, terus. Pong sembaningan ada tinggalan di Triloka Sarana. Awak mau ke jengah. Sing kéto. Tolong, belong, blang, blung. Dar Sriwijaya lah. Si pengai-ngai kan. Sing Seribu Bupati. Apa Seribu Bupati? Awak di ayi Ratu, Ratu. Ledangang wantah kadi sapunika titiang prasida matur, ngaturang sembah pangubakti, aksi sembah titiang lamakaning natan kekenaning dening Cakra Wibawa buat kapuasan Palungguh Betara. Nggih. Ada di gelah kini, Paman. Bener, nggih, nggih, tuh. Bangun, bangun. Oh. Terus orang bangun gitu. Nah. Asan-asan kurangnya kayak ngene, Gong. Terus orang bangun. Saja liang kena gelah ibu jani. Sané mawinan liang kayunangan Palungguh Ratu napi? Sawiréh gelah liu gelahné madan wadon wadongan, durmani pada gede-gede makejang. Patut Ratu, sakancané wewalungan sané kaemban dening anggan Palungguh Ratu, ubu-ubuané, makejang soroh wibuh, makejang mokoh-mokoh. Saja. Awak mangko, pada ngawinang. Napi? Wah, nah. Sawiréh nu asri dini di jagat kesakeh. Jimbar. Jimbar. Oh, ané mawinang. Uliané. Wewalungan sami pada séhat, pada konyang gedé-gedé. Win moko-moko. Cing kada cimeong. Uliané dini jagat di Besakih. Wibuh kéngkén ja enu asri. Asri. Alo, Palo jinawé asing tinuku sarwa murah, asing tinawé labda karya. Iya. Apa ja ubuh dini di tanah Besakih. Ulian keasrian jagat Besakih, sinah konyang wibuh-wibuh mawalungan. Oh, ané mawinang. Pada murahné aluh, bengalé amah-amahan. Hilang, deh, ya, mau milih amah-amahan. Sila Yukti, Sayu Wakti. Sayu Ratri. Hah? Sayu Wakti. Sayu Wakti, Ratu. Sakancan ubuhan yang memilih amah-amahan. Patut, patut. Aluh dong, yén apa cara sampiné sing kanti ngeduh, sing kanti ngarit, sing cek lebak, sing subuh mana amah-amahan. Nggih. Né jani Paman. Ya. Selehin malu. Suba ya buron ngelah amah makejang. Nah. Pang sing kanti ada buron makejang gitu. Patut Ratu duaning Ratu sayang ring sesotaning walungan. Ngiring mangkin selehin titiang jeg ngiringan. Hah? Jadi, ngiring ngelah macecingak kemu, Paman. Terus, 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 terus. Bali Baladéwa, jangan dab-dab, masih seneng nyai kelawan mémé Bali Baladéwa. Inggih, titiang kairing, Ratu. Wong ngelah kunying raksa tetandur mémé Bali Baladéwa. Sampun, Ratu, sampun. Ya, sampun. Uli wau samangkana mawas-wasli kelawan kusir. Wadah! Waduh, waduh. Né, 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 kéngkén, kéngkén, punya tetandur mémé, waduh, waduh. Kéngkén, punya ngeraksa, Bali Baladéwa. Wah, Bali Baladéwa. Né ada nyep-nyepen maburon lan. Seleh-selehen alén-alén. Dija ya mirip-mirip ada maburon. Mau ada menyaklah tetandur mémé Bali Baladéwa. Waduh! Ana uli angawe lungkot ing kanan tetanduran. Nih, kuning payu. Nggih, sampun kali kae telah sami tetanduran kuwi. Jani paling melah matiang tetandur. Yo, matiang masih kami. Matiang bojo gitu. Jang, jang, ayo, ayo. Wadah! Ulang, ulang, balik, balik. Kéngkén penyai ngraksa tetandur mémé telah mati. Uyak beburon. Dadi telah ilang beburoné tu. Kondo gedé-gedé beburoné ubuh, lah ilang. Aja, apa kan makanya nih? Eh, bojo kukuné tepuk pulaman gorila gedé. Bojo apa? Bersama kena beli kakadiang, kenapa beli? Umi jelo meriwun di kanan watu sakit. Eh, Déwa, adi matiang, Déwa. Inget anaké buka beli. Sugra tiang ojah. Dong i déwa ané maparilaksana buka kéné. Saha i déwa ngamatiang sakananing wewalungan ané mula priana beli dini. Sing i déwa nawang apa i déwa mapi-mapi sing nawang. Beli ané ngelah ka wewalungané. Las i déwa ngamatiang, nah kénkén sujatiné nyet i déwa. Apa, apa, saudara, apa, saudara? Eh, Déwa. Sing tawang Déwa to. I buron tuah ngelahné madan Dwi Pramana. Tuah bisa mamunyi kalawaning matingkah. Tur maning to sing lakon ulung tiga. Oh, ané ngawinang buron sing tawang. Cén ané dadi amah. Lan cén ané bisa dadi amah. Yén i déwa ngelah pangulun ika, sepatutné déwa tusing kéné maparilaksana. Ayo, ayo. Halo, wang élo kelayah. Halo, wang utur anaké. Sing pedas mun tekéning daki gopo kedidi. Marasa tekéning godangné pelih, saru-saru banga benih. Pelih, beli ilang-ilaning kudalan jaya tingani. Yéné beli ngelah, té madan maburon. Yén mula beli inget ngraksa maburoné patut ya jangin tangan. Demen gén bubuh kéwala sing inget mamangamah di pisaga, titik mamang bener sing ngraksa begitu pariwara. Inggih patut sekali punika, Ratu. Nih, yén mula saja beli ngelah buané, madué Dwi Pramana. Nih, ngelah Dwi Pramana. Banyu sabda inep. Daftar bumi, yén mula ngelah Mas, terakhir apa tinggal sesaduran tiang, tapi mantap, yang mantap. Nah, beburon ngelah otak tuh. Tuh beburon orang berpikir. Iya, kandangin beburonné rengas, tapi stres. Aja, aku sih, Bang. Aja. Wah, Tuhan malamu, kami di kandang pemakaman. Maka dia punapi atau hidup sekali mati. Wah. Nantang bahaya niki, Du. Apa artinya? Nawang. Aja nih dija kalama, déwa buroné. Mangkén buroné dija kalama, déwa. Né jani titiang menaken tekén i déwa. Muntuké liun buron titiangé. Dija apa déwa? Dija kudan déwaé, nang tegasin. Wah, tuki kanang walungan tukulah terus bersama renguang mangke wisawan sini petani danu. Asa wireh déwa ning ngawinang gelah mati buron ini makejang. Ané jani beli lakar mastu, mangkén buron ini, apang mampu bengi, apang mampu bengu. Apang cemor dini déwa jangan jalan maturé. Mapan bani déwa ngentungang ngamatiang sakananing wewalungané jani. Lakar pastu beli sakananing wewalungané ané suba matiang déwa lakar mabebunga. Iya, Ratu, napi Ratu? Laksana. Woi, Ratu, kéné pakai koné, Ratu. Aduh. Coba, dia ngadeg. Aja. Wali, wali. Sing madaya upaya. Waduh, kén wangkén keburuan makejang. Suba kepastu. Tur maning mau ambu kulit jani di jagat batu. Yane lakar tepang paliwara. Cemer. Ne jani ngwidang jagat batu. Iya, cemer, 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 ngwidang jagat batu. Paling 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 melah kentung-kentung bangké maburoné. Kemu ketukang kentungan. Bangké maburoné. Ya begitu tak gabung, tak gabung, paling. Wantah wau mangkana sira, Betari Danu kami wakaken kami menang wantu wantu tanang satu. Tutup, tutup, memang paling. Saya bisa condong. Jadi kan agak lain. Mirip. Oh, benar, serai, Pak. cai. Mimih, lu saja nak mabalik. Tapi, kok sing nyak? Tapi lah bilang lu penonton. Ditu ada, dini ada, ditu ada masih. Nyak sing mapunah. Kita waktu hari ketu jani. Swastiastu semeton. Masaut nak, ah. Ulang, ulang. Swastiastu semeton. Eh, kita mara gumi kapal adané. Bos, mula gumi kapal, ah. Rai nanya, di baca kuat ini. Rai biar ada panggilan nanya. Keto udah rai, jani dia rai nanya. Kuat, baru dia rai orang. Ini rai bilang mulu. Apa ini? Aduh. Sing ada, Nak. Aduh. Bagus-bagus saja. Kenapa dia rai, Pak? Dia kata naik tiang, ah. Cak, nampak dia rai tenang-tenang dia rai, ya. Cara kopi jak susu. Kopi jak susu. Saya kekeh, dia bawa penabuh pop, nenek, nenek, Mak. Mereka mengending. Mereka mengending ini jak tenang-tenang, ya. Sang tiang jani manuturan. Duduk tiang jani patiti. Beras, beras tiang sing raga gelang. Panipi tiang anaké bagus. Nih, Bo. Anak bagus kan ada jadi lain, eh? Ada, ada. Bayu, Bayu, Bayu. Dalam, man. Hah? Dalam mie. Aduh, ngejang pada ngerai ini pendidik, pengal ini, ngerai nak ngelah timpal, ngerai banyak ini, ngerai dari pengguruan di tengah pasir, ha. Ngerai ini di Batara Baruna, ada lain. Tapi cak, ijo kali nak kona. Peteng ai kéné, sing kaé tau semeng, ah. Yén bong itungan dedarang, itung ngedemek pipis, sing ngurin, butek bong malu. Ijo kali nak kona iluh. Eh, eh, sudah. Secara radio, mungkin kita ada kabar, cak udah mana-mana. Hei, cak lamis bungutnya kata rancang, ya, lain. Wah, rancang teman kata, wah, rancang teman kita. Nek mi usak, rona-rona. Nah, itu jangan itu. Ngigit pegang yang ngalikannya. Cek, cek. Jaga. Wéh, wéh. Sebilang jang iga usak mi, ah. Nak kéngkén kadén sebenarnya, Bu. Ulang, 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 ulang. Mapitah. Sing suba. Buang jang iga jadi nenek-nenek ulun. Bang, sing dipesung tu mana? Jaga. Ini berani samping kan. Ngayah musiman. Musiman. Kéngkén to? Apa, apa? Pak. Taun cepok ngayah pang nawang. Spesial. Kadang jangan ngayah apa-apa saja, tetap boleh, ha? Jangan sombong. Fakta. Main deh di banyu, eh. Kami yang pas cang nyelek, kat nah. Pang, pang édéng. Lebihan kebagiannya. Pang édéng kan panak cang. Yén cang ada nak ngugu. Yén cang ada nak ngugu, nak kangguang cang, betilas cang. Guru cang capek, guru itu. Ya. Cek. Bang. Liu nak udah nak. Nawang nak kacang ni, kéné betul. Masa? Eh, dengan lu apa malah saja, ha? Makanya cang sembani nganten, yén cang malah sama gereja kan matuan cang, ah. Benar, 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 benar. Benar kan? Benar. Jani marap mai, jani benong ngigal deh, Dai. Tidak ada marap mai. Marap mai, cang. Jet bandai ini sekan gong. Awang, jet cang molah. Kapah-kapah kéné. Ai, ai, ai. Ngigit, ngigit. Ah. Siap, siap, kayun cang ngayah tiap Prajapati. Pidan cang ngayah dadi ogoh-ogoh, ban dadi déwa. Dadi déwa, oh, dadi déwa, Nyi. Dadi déwa, pakaianné barak, identik kén Déwa Brahma. Pakaianné? Jani cang maan ngayah dadi riku. Déwa apa riku? Déwa apa riku? Déwa apa riku, Bu? Hah? Sing ada? Sing ada koné déwa. Apa sing déwa yang cang jeritné? Nah, kayakné, misun. Déwa malu cang jeritné déwa yang. Sugra sesuai kemarin Prajapati. Titiang kondén nganten, sing kéto. Ajan titiang kondén nganten, kondén madué pianak lan kondén masiat tekén matua. Wéh, wéh, nak ati dia kebalik kan, nak. Ya. Siapa bayi? Kan boleh cang kan tukang sensor. Asal cang ngorin nyelek, ngorin matua, kat. Banget ah, cang. Udah bayarannya. Hah? Mik cang sik-sik ya. Wah. Ada apa kacamata kumisnya? Ada kumis nenek. Wah. Ih, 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 ih. Loh, ini bapak tuh, lohnya. Kita ada. Memang. Apa yang sebenarnya, Nena? Kok krekek ini, Nena, nih? Ah, menurut nyi, cang ujang bingung nih. Aduh. Cang bingung, tadi ban cang. Cang masih bingung. Terus cang takon nanya Betara. Pak Sandon takon. Ada tekan gong mokoh-mokoh, is. Sedang repot, sedang. Ah, madan Gus Wira. Busan kurangnya ngigal, man. Pis. Jani ya magambar, man. Pis bener, tutup sempolné. Sugih. Sugih. Ngomong-ngomong, man, pis. Ah, yén pis sing ya, oh, koné nak ngayah sing adi ngicén pis. Nak ikhlas ya, kita. Oh. Yén tawang cang kéné cang ngayah, ngajak cang ngayah di mangku. Hei, kalau ngawak nih, Bang Nyi. Biar jawab. Di mangku kok ya, Cang? Abang nih. Kéné. Demen cang nyulut sari. Ada. Di matanya belum pipit. Oh, benar. Nyulut sari di pura kan cang juari. Jak dua, jak Betara BKP. Tengo, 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 bang cang Betara, tengo masuk cang. Dah, cang son. Tetap orang itu kena kebet. Nah, tuh, mémén cang enggak itu sponsor. Ya, nyenengkan bapak jangan. Oh, bapak cang di sini. Eh, tepuk cang apa? Bapak. Ya, Jan. Doa deh, cang, ah. Oh, konyang tuh doa kan pada suaka ini. Cang konyang majalan. Wadah ada cang aluh, kan? Cang, cang berat tinggal kéné. Nah, nanya tadi sedang ngeluh, harus ikhlas. Mas. Ampura penonton. Nak aman. Apa? Angon. Angon kéné, kéné. Apa namanya itu, tante? Angon istilah, ya. Dia masuk dalam hati, masukkan, keluarkan dari pantat. Ini kok mamunyi cang ba lengeh? Cang muni, cang muni ba lengeh, pang nangah. Cang sing ya sing banget. Cang tukang konsumsi né, cang nyanggra jani. Ada pembang nasi berani kuda nih. Sing ada cang bang nasi berani. Sing ada cang bang cang téh kopi. Kenyang cang beli, dini gelana beli. Macan cang beli, saya sebut lah dagang itu. Nyén bang nyanggra jani, sing bang cang téh kopi, ingat cang panjané. Kada nalo kan kada ada. Cang kéweh kada ingat. Téh cang sing bang. Mai nang ada jadi ke warung, mai. Nyak. Nyak, cang. Bang, cang, cang. Bénjok nih ke abang, bénjok. Ayo, cang nagih tuni, pang sing ngidang matan cang. Wih, tuni rukung kada nyi. Ojan. Awan nyi. Mula kéto cang. Trutuk kejep. Trutuk, trutuk, trutuk gitu. Habis itu, terus kita saya. Ujang sudah téh nyi dini, vaksin kena kékét, dia bawa dini. Pak tawang ya penonton, nah. Apa ujang? Ingat, ingat, ini bahan ini menengahnya, di tengah pasir, ha? Oh, ajan. Lo masuk nenek. Ada. Lo masuk yang nenek ke dalam cerita. Cerita, kalau ada nenek, ibu, ibu. Nih. Iya, iya. Ibu-ibu pemaksaan istri, pro-pro ngani. Asal cang sing ngayah, dulu orang itu. Milu sing ngayah. Terus pengantin di mana, inggih, kecil, ya? Ayo, Ferdi, ini tak tawa. Ingat, jangan tuh bercanda, bencet. Tadi lagi aku sama saya, Kak. Subuh, sih. Subuh, subuh. Khusus Bang Cang, ya. Pengingat. Bang, lu jangan bernapas, nah. Ada. Nanti tanya, ya, ini. Lah, tak tidak penonton, nah. Nah, Dé Rai, pang sing iraga dini krakak-krekek jak dua sing mragatang gaé. Benar. Raga. Cang harus ingat dongnya. Ingat, ingat, ingat. Ulang, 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 ulang. Semua ditangkap, jangan. Sap. Tuh, cek. Ulang, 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 ulang. Pang tawang jak penonton ujang sujatiné raga dini sing kéto. Bener, Dé Rai. Nganyar jani raga dini di tengah pasih. Ngiring Ida Batara Baruna. Gua ingat nih. Nah. Madé Rai jua. Nyambungin cerita. Apa ini, apa perannya? Baru. Agen bengong. Dewi Danu. Yo, yo. Iraga kadén suba. Pang kuda kadén iraga kudang warsa, kudang dina, kadén iraga mamarengkan di dadiwang jero, di tengah pasihné. Benar saja, Toto. Yén ingat-ingat, ya, sing kuat, kan? Pokok saja, iraga nganyar di tengah pasih. Saja, Dé Rai. Yén jani iraga nganyar, kéngkén asané nganyar. Yén cara raos nika kéto, liang asané tiang nganyar dini, Rai. Ini, apa ning rananya? Liang, Toto, negara. Ida Sweca Panjak Bakti. Ini benar saja, Toto. pempek ajak dua dini. Saja saja lain. Nah, jadi ngiring tangkil Ida Betari. Saja lain. Ngiring kan. Dueg saja Madé Rai ngajung sapamedalan gelaha buka jani. Manah saja ati nika, Ratu. Madé Rai kadén suba nawang. Pamedalan gelaha sané jani sing ada lén maka pangabih Ida Betara Baruna dini di tengah. Wénten Palungguh Ratu sakadi pangabih Ida Betara Baruna dados. Kénkén kawéntenan segarané jani. Toyané suba cemar. Kuda toren ngomong pengi. Sawiréh makejang ulam segara suba mati. Dodeh ulah-ulah manusa. Ané ngawag-ngawag ngentungang beburon toren leluhur. Temu ka tengah tukadé. Tur kampih lantas ka segara kapasih. To awinan toya segara cemer, Madé Rai. Né téh gumi jani tuah gumi Kali Yuga. Tusing tawang manusa ané madan beneh toren ané pelih. Beneh kadén pelih, toren pelih kadén beneh. Kéto inilah manusa, Madé Rai. Né suba titi banget pajalan. Ulian bangkén beburoné to ané ngranang toyané cemer. Ané jani suba lakar kapastu olih Ida Betara Baruna. Sakancan buroné ané entunganga kampih di pasih to suba kapastu olih Ida. Ada dadi bikul, ada dadi uleg, ada dadi wereng, toren ada dadi walang sangit. To suba ané ngranangang. Honya to jani, Madé Rai. Makejang buroné petoné. Ané kangranang suba kapastu to. To ané kangranayang merana di tengahé sawahé toren di alas, toren di abian-abian. Cekonya jani lakar nibénin jagat ini, Madé Rai. Jani suba pepasti. Nah, paling melah jani, Madé Rai. Kaukin makejang para sisiané. Lakar jani pang prasida ngiringang pikamkam Ida Betara Baruna. Inggih, Ratu, Pak, yang penting ada yang. Yén kéto. Jalan jani dua. Aduh. Lihat, lihat. Oh, ya. Menang, menang, menang. Udah, udah. Oh, iya, apa kerauhan cai? Kiri awak. Sing ada nak kerauhan. Sing ada raju. Awak sing kerauhan gitu maksud. Itu maksud. Nekat, nekat, nekat. Sing gara-gara nih. Iya, gara-gara. Nih. Ini galar-galar aja cedok awak sing ada. Nah. Tapi halo Bapak ini, ting, coba dia ting, ting, Pak. Gumi gerubuk, gerubuk gumi lah. Jani paling melah rakan ida tangkilin. Gerubuk kodé. Konyo gumi kena ané madan. Anesti, Anelo. Ah, sing. Eh, sing. Gering sasat merana. Gering sasat merana lah. Né ané ngawinang telah lantas sarwa prani. Bidangkara, papuja sarwa pabebiah. Lu kenal Veronica ko? Ci mara nak jegég énggal, ci. Ci ngujang dong. Ngayah, Pak. Bidan nyak mai dong itu. Jani paling melah rakan Ida, eh. Nyén lah. Ida Hyang Geni Jaya Tangkiling. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pun suami. Di cai dadi bojog. Iya, nyadi soalnya nih. Nah, joh ke Gunung Agung ya nih. Wah, meletus. Siap. Siap. Kéné joh jalané ke Gunung Agung. Gunung Agung, Gunung Agung, tilas uling duni dini. Oyong lagi ibu langsung. Dung, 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 apa dung? Om Swastiastu. Nah. Ya, ini negak. Bu neked sih. Iya. Gunung Agung. Ah, mara ke di nemani. Mana? Bang, yuk, kita kalah-kalah. Ada ke Gunung Agung? Gunung Agung. Saya di ngoyong. Cang nak malu no, dekat gunung. Cang di Gunung Saputan menek. Adi, jelék pohon Gunung Agung no. Cing, apa? Aduh, biasanya main dingdong ya. Meletus no, meletus. Nih, subuh neked ini di pasraman. Udah. Pasraman apa Gunung Agung? Di pasraman Gunung Agung. Sing ada bener ya, Den. Gunung Agungnya ternyata desa rai nih ngaku. Aduh. Gedé-gedé gunung. Anjir. Bener apa kucingnya? Sulit apa? Dawuh kalih sampun ayas mijil sira Sri Narapati. Bang tuh, kan gamel situ, sing gamel cek doang. Hari yang mantap. Inggih patut, Ratu, patut titiang kaulan, Palungguh Ratu tangkil. Maka wani mara wénten ikanang toh langkir sikaretanan. Waning Ratu sané ngwasa-ngwasayang giri toh langkir. Sat mandala utama berarti satu keraman ini. Patut, Ratu, patut. Tansah wiwata angawit rekaning. Rep sirep tejem-tejem ikanang jagat raya né Ratu. Ati tekareng yata suaran wahang ajemlang mari wénten ikanang madyaning Parwati. Titiang kaulan Ratuné sareng kekalih sampun jabung Ratu. Lurakanku kita pada sami. Ya. Ya. Ayuwet kita tunaning pariana ri pawijayan Hyang Hyanging Betara Kai. Duh, kapan titiang nintunaning pariana durus-durus medal. Takut nih, Maju. Siapa sih? Sampun. Mara wénten ikanang madyaning Parwata tuh langkir. Sampune raris Iratu nyukja iriki ring madyaning Parwata, katangkilin raris sareng titiang panjak kapanjake makatiga. Wantian yata katon kramane. Corakanku ponal yata kita. Wah, sayuwakti. Sayuwakti. Sesanane ditangkil. Ya. Sawiréh jeneng ci galak cara macan, dia senengé macan, ya. Nyeh. Hah. Bengek. Anu yata ri pungkulne. Seraka cedok macanan. Inggih patut titiang, Ratu. Sawiréh diduri dibedak sing genah kadi rasa. Wah, dados énten, Du. Pas ilit. Kénten. Oh. Yonton sing sawi ayah deki jarakanku galar kuingan. That's right, brother. Bahasa Inggris sih, Di. Bang keren. Wah, itu jarakanku maka ruang siki kuingan itu. Wah, enak dalan-dalan ri kramane Resi Hyang Hyang itu. Wah, sampun, sampun. Sampun aksi titiang ri sapamedal anggan Palungguh Ratu. Kang kadiang paran katon dene. Luir kabinawa karura kara mutpeti ana saking mabina prabu ring surat dan wénten nyamén pada iriki ring jagate buat kawibawan anggan Palungguh Ratu. Patut. Prabawa wibawa. Rananian sira Hyang Hyanging Betara, wus yata anu malaken kunang janyata. Mapan sampun prasida raris Iratu nunggalang adnyana jenanane. Tansah angemetuaken kunang sarwa bawa pariwanda ikatan nyata. Duh, sane makawinang prasida metu ikang parabawa ring anggan Palungguh Ratu. Wantoning mangkana hana kang semawe mari wonten ikanang madyaning awak. Itu. Patut. Mirip ada ane ngaliang sarih di langite. Dan wénten Ratu, sira sane purun jagi pramada, jagi pacang masanding ring anggan Palungguh Ratu. Yang. Ayu ingat itu amuji-muji. Duh, kapan titiang purun Ratu, wantah sapunika kawentenane cingak titiang. Ayo, Ci. Yantoning mangkana lah enak adaknya ning ane. Nggih, nggih, nggih. Tuturi lampah sira wonten ing parahyangan Bali Betara. Patut Ratu. Pang ten liwat pun jam 1 tu. Baru jam 1.30. Rekan pangiring larawa paning bakti lawan nasib Prabu. Pas teka, kangguang ének-ének bakti benawa. Raga! Sawiréh ngajak Betara sing dadi premada. Nggih. Raga! Nggih. Raga! Nggih. Nah, amah tanahé. Kita jadi nih. Amah, amah. Raga! Oh, ceduh, ah, ceduh, kuingan itu. Durando, durando. Lebihan ngamah tanah, kono. Tentu. Raga! Ayo kita nularin varian. Itu kapan di dalam? Dah, kalah aja. Ya. Jadi lemah setruk sih. Jadi cicing sama plastik. Dah, dah. Ya. Bangké. Bangké. Ya. Bangké. Oh, ini. Enggak tuh, toko riki tuh. Enggak tuh. Apa orang kurang? Lejak gitu. Cara macan sekat jenang. Sini. Mani yén ada ané madan pasar malam, kayak di bawah sekian itu nah. Nggih. Dia tulisan manusia langka. Iya. Wah, cara ngomong gak nyaman sih. Nggih, nggih, nggih. Ya, kau? Ya. Oh, dia sama mau punya. Cai kocembawa. Ah. Sing dadi cai kocembawa. Itu artinya. Pesawat nih sih gitu. Enggak. Durando. Oh. Durando. Buduni itu. Oh, Buduni. Buduni itu. Beler melera. Duran. Duran Sumbawa. Ai, Duran Sumbawa. Sem, sem, sem aja di ke Sembawa. Duran Sembawa. Jumunan. Jumunan. Oh. Apa itu? Yang sing dadi lho, Le. Duran Sembawa. Ini malu. Sing ada siji gitu. Aratu dumun. Oh, Aratu. Mareci. Aratu dumun, Mareci. Terus. Ija manuduk ilmu kéné. Kéweh ngalih ni kéné, Du. Antik, Du. Niki angkatnya. Ayo, kita nunaning pariatnya. Duran Sembawa. Ubah duni. Suwun duni, nggih, ampura. Sing, sing jadi. Sing, ban sing jadi. Ampun, ora. Aduh, si ayu, nggih. Nggih, titiang ngiring. Nggih, titiang ngiring. Hah, buka lagi. Waduh. Apa? Karo buruk silang. Nah, Kang Wah, bisa bedik-bedik. loka sarana. Mangrenga rahayan sang ulun kabeh. Patut Aratu. Ana yata anggawe sungsengeri panyanan. Napi sane makawinan sungsut ring telenging anta wredayeng ati, yan tini kadan durus bawa sang sareng panjak. Menawa kita wus mawuruh. Indik napi punika? Ana yata bencana mari wanten ikanang balik. Wentene raris sasabaranane ane nibenin jagat Bali. Anane wani. Punang sasabarana barata mari wanten ikanang madyaning sami. Patut Aratu, boya ja nenten tios bencanane sane kapangguh, sasamarana saking segara rauh raris mriki ka jagat Bali. Apa yata nimitanianing parata kang marata? Napi sane makawin? Mapan pirang dina yata katinikanang alam. Mapan uning-uning sane dumunan. Ri paraptanira katinikanang para satu sira yang-yang. Ri sampune rauh raris Ida Sang Putran Jaya. Maka lawan satonya. Maka bebarengan ajak wewalungane soroh beburon-beburon. Teka lantas segitu di ane madan di abiane. Aduh, Ratu. Di jagat Batur ya tetanah dewan. Sing ja ada len ditu di jagat Batur. Sawiréh yang-yanging Déwi Danu. Wus yata ananur katinikanang pala kukah pala danu. Duh, Betari Danu nandurin sakananing sarwa prani, sarwa tumbuh. Alo nanam artine. Duh, ane ngawinan duka ane madan Ida Betari Danu sawiréh. Praptaning sato yata amusak ngasih katinikanang kakertanikanang para jana pariwantanikanang jagat Bali. Duh, mawinna Betari Danu. Pedih sing kodak-kodak, uli anusak asih ke minakadi entik-entik ane mara mamula, teken wewalungane. Wus yata angkara ri kramane. Wah, pejah, ampera-jaya yata watanikanang sato parasama. Lah, beburone matiang ulian pun gedeg pasang. Wus yata pejah katinikanang sato. Dut. Terawang yata mariwantanikanang madyaning giri. Nuju yata mariwantanikanang samudra. Ditu lantas kutang bangke-bangke beburone. Uling di tukade kanti nyujur ane madan samudra kekasih. Iya, iya, ditu angambe, angawe. Angin ambune we katinikanang samudra. Done makawinan lah. Ulian bangkene neket lantas. Ditu di samudrane, di pasihe. Pengit kadi rasa bon yeh. Sing idang ben ngadak ke kadi rasa. Nimitanianing mangkana. Brahmadya yata menawa. Yang Sang Hyang Yanging Samudra. Ida Batara Baruna metu karoda memedih Ida Batara Baruna. Pangamijilaken katinikanang sasamarana. Duh mawinan ngamijila minakadi. Sasak merana. Sasak merana. Dini lantas kembali kulina. Yatoning mangkana, lah enak dinaning mati juga. Jumujuk mariwantani. Ratu mangkin mapikayunan jagi lunga mrika ka penepi siring samudra. Bener. Amita ka samuakena ring hyang-hyanging samudra. Mangkin jagi mapinunas ring linggih Ida Hyang Baruna. Lamakana anglesuakana katinitanang sasak. Patut, Ratu, patut. Mangdane nyomyang sami sapsap meranane sakadi nika. Mapan pasir makalawan ukir, yata tual, yata karaman. Betul, ya. Ayolah. Gunung makalawan pasir, sing dadi ane madan paras. Apan segara kalawaning gununge nak mula makejang dadi besik. Dados yen iraga mayadnya nganggon sarining gunung, nganggon sarining segara. Ukir yata pinaka wetuning kara, pasir yata pinaka panglemuring mana. Yen suba sing melak pangrasa kadi rasa samudrane, sing ja panglemuring mala, mala bener kadi rasa dadi sasaparana. Di gunungne ditu pinaka apa adane? Urip sarwa tumuwuh. Urip, urip nglebur lantas ditu di pasih. Yen jani pasih te suwuka kengken carane sih onyang buta butine menek. Menek kadi rasa sarwa tumuwuh ane timbul ditu di pasih di gununge. Yen pelih pangupapira di pangleburane, menek janine sasaparana gitu. Ini, ini, ini. Artinya kedua, Pertiwi. Benar, ini, ini. Nah, pangupapira. Ya, Antoni mangkana lah enak atangian kuringan itu. Lamakana tanah suwe kadi nikanang para janda kadi berde nikanang. Patut, Ratu, patut. Mangkan iya teri kramane. Iring, iring, iring. Titiang jagi pacang iringang ri sapari lampah niki, Batara. Halo. Titiang. Lampah sing kuat. Ayo, durus pergi titiang ngiring. Terus pejanggelan kemargi wénten napi niki? Laringku amurang kadi nikanang laku. Ri durgamaning kadi nikanang wana. Lén kadi rasa pasih yuk samudrané jani lah. Terencung merekeng manemu kadi nikanang. Macebur pangkung kadi rasa memenehkan pangkung. Wéh, sakejap sampun tumiba maliwatan nikanang lelewati. Iraga rasa meneh jurang tuun pangkung, saget suba teka dini di ancak-ancak samudra. Saja. Raga. Iya, Lu. Yata katon anu pamelakuan toya. Wénten raris Ratu nyingakin pajalan toya. Ya, iya, dini tanana mimih. Anu yata nadi maliwatan nikanang madiani dini tulus maliwatan nikanang. Né sing jada liat yéh uling di gunungé tembus ka samudra, ya cara jani loloan orang. Loloan. Yukti angin kadi nikanang amun diwe. Saja. Pengit saja pon yéh. Jang segala. Aduh. Pangulun. Iwang yanging samudra imanita. Inggih, Ratu, Ratu Sang Panguasa iring-iring samudra. Yaya Dewi Geni Jaya maliwatan nikanang giri langit. Aminta kasamuakana ring jenging manika. Nunas pangampura titiang ring anggan Palungguh Ratu. Mapan gelah ganda polah sira yayi tu. Sira Hyang Putran Jaya makalawan Déwi Danu. Mapan pelih saja parisolah adin-adin titiangé. Sané maparab Hyang Putran Jaya kalawan Déwi Danu. Ana rawang katitikan nang wangké maliwat tanitan. Maliwat tanitan. Utang sakananing wangké ditu di yéhé raris teket driki ring samudra. Yan kapilih dadi lah énak lesuakena katitikan nang pamutian. Yén dados kitunas titiang, mangda prasida singgih Batara nglesuang musanang sané mawasta gering sasabaran. Lamakana sida jujur santa santika nang negara. Mangda prasida jagaté kerta rahayu sapunika pitunas. Nggih. Wénten mari di tengah-tengah pasih itu. Dan ia masepi sunia kadi di kandang samudra, jeraga. Niki sampun dadi cek iyep sirep, cek sing ada dingeh munyi apa di tengah pasih. Pakadiang parang menawi yang samudra. Tapi niki Wah! Ilang-ilanging samudra ingat itu. Iya. Duh, déwa, déwa, yang samudra. Tan sida kita amintes pamicesih lawan Sri Hyang Geni. Wih, amun teh alus tiangé matedok nunas ané madan pangampura, sing saut ini déwa pinunas tiang. Yan tan sida kita anglesuang katinggalan pamurtian, ya iya degi sirang Hyang Geni Jaya, wiparayanira anyumaya katinggalan pamurtian, wiparayanira. Mulih katinggalan sasambarana, mariwata di kandang suang-suang pradesane. Yén déwa sing nyak lantas nglesuang gering sasambaranane, donyen pelih kanggo tiang ané lakar nyomia pamulih gering sasambarana ka suang-suang pradesa. Makanya parah. Man, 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 kéngkén. Tanana suara jak rejak redu. Yuan tuning makana nantang bahaya, ingat, ingat. Wah, sing Aduh. Mirip nénten niki sané nguasa Hyang Samudra. Né sing nyanyeling né mula prerencana. Yén sing pelih, sing nangkone mula di merana cap-cap meranane. Wantian awas, awas. Iya, iya, iya. Iya. Geni cai. Iya, déwa, déwa yang yangin geni jaya. Héi, dadi ada kita alratu. Rakai kéné tersaho, wanwek, waniwek, anwek yakti alratu. Wéh, nénéné dadi jeg saha pranagata, I Déwa teka mai ka tengah samudra. Bin sada nepek tangkah tiang. Menawa té kita tangkah warung. Ira Déwa tu sing nawang. Iya, té kita nagri. Maka ten utus sira Hyang Hyang Baruna. Yang mula sing jadolen bala ancangané Hyang Baruna. Rakai kéné diutus déning sira Hyang Baruna. Teka jani lantas dini maarepan kalawan I Déwa mula kautus saring lingi kéné Hyang Baruna. Apan sida nyuwakaken bala sasat tekan mrana maring jagat Bali. Mapan suba ngidang tiang niwakang gren sasabarana dini di jagaté. Mangké kakang yang punapa dadi kita ketuan kapiran. Wah. Éh, ancangan Hyang Samudra Winganika. Éh, ancang Hyang Hyang Samudra, Déwa. Ya, iya, dini tan makuéh kanti nikanang tutur di arep inganika. Mangkin jani sing ja liu musuhang tutur ka areping Déwa né jani. Mapan i mulun angardi kakertani kanang kuada-kuada. Mapan wagé mulut tugas minakadi ngaé jagaté rahayu. Kang kadiang paran budéné mangké maring di menawi Hyang Hyang Samudra. Né jani ada penakon wagéné. Kénkén keneh I Déwané. Dija sujatiné Hyang Hyang Baruna. Woi, geni ayu. Ayu, kita katanya ring di sira Hyang Hyang Baruna. Do, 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 yén I Déwa matakon, dija Hyang Baruna, do. Tahunan kita tetanya. Sing wenang I Déwa nakonang dija linggih Ida Hyang Baruna. Apa nirmitanian mangkana? Apa né mawinan buka kéto? Wapan kita tekaning. Sira Déwa tekaning para putra jaya tan inget di swadarma. Mapan I Déwa katekaning arin-arin I Déwa buka dadua sing inget tekaning swadarma. Déwa sama wéro. Kita tinuncang para kunapan asatu para mreka. Riang prani makabadan. Aning luah tur sada prapta ingkéné maring segara. Pangawé cemer di bangsa muda. Disubané suud ngaé uuk, ngutang sahananing bebangkian, ditu ditukadé, tembus abuh mai kiloloané, teket aris di samudra, kocak ikanang samudra, cemer ikanang samudra. Tuh mangkana kroda sira Hyang Hyang Baruna tur saha angutus yating lut awan sida angawéro. Mari wonten di kanang jagat Bali. Duh, mawinan Ida Hyang Baruna ngutus padewekan tiangé pangidang niwakang gering sasabarana mula pacang uwugang bumi Bali. Ningulun wus maweruha. Ri sing sakatini kanang Putra Jaya, mangkana juga Hyang Hyang Ida Widana. Nimitanianing mangkana i ulun dateng ing kéné aminta kasamuakana. Kéwala mingkéné kadadian panulungan pejah parakala. ada inggih nika. Somaya kita mari wénten kanang pernikahan. Né jani waké teka mai beneh-beneh ngidih minakadi panyomyan. Waké suba nawang pelih arin-arin wakéné. Dong jani kéné lantas tepuk bicarané sing buung kapejah, Déwa. Rangkanya barang. Luwus karengan saturan sira geni cai. Roda sira icang-icang yang apa? Ya! Apa sucar? Eh, Geni Jaya, apa ortang Déwa Mada to? Kita prapta kéné wipraya anyomya. Yakti nguluk kali para prencang. Mangkana. Oh, I Déwa, sapatekan I Déwa mai lakar nyomya. Sahananing gering sasan merana, ané diwakang tiang kéto. Yang kapilih dadi, ayo kita nyomya. Yakti nguluk kali para prencang pisan. Yén dadi dé tiang, do I Déwa ngaji nyomya tiang. Apan tan kasida nyomya yakti nguluk kali para prencang sama. Sing nyidang I Déwa lakar nyomya padéwékan tiangé apa buin para rencang Hyang Baruna. Oh, bener. Apan yakti nguluk dintes dening sira Hyang Baruna. Prapti kéné apan sida anak buta. Wah, kita dening sasat merana. Apan kita éling. Pang ten kita lupia ri swadarmanta. Maka ksatria, maka peneduh. Pang sing nyanan I Déwa ngisang. Kenapa Ida Hyang Baruna ngutus tiang niwakang ané madan gering sasat merana, pang I Déwa inget swadarmaning dadi tedung jagat, swadarmaning dadi pemimpin to kéngkén, pang Ida ngerti sing ané madan bumi. Tedung ngaraning payung, payungé nak mula ngedis, jagat ngaraning bumi. Tedung jagat nak mula ngerti sing bumi. Yén manes-manes itu tedung brengmeng adané. Wah, bener saturan cerakan. Eh, ancang-ancangan Hyang Samudra ingat itu. Yan tan sida kita anyomya kadang angeles wakana kanti di tangan sasat merana. Ing ulun biparayanira juga nanguwehakana kanti di kanang para rencang ing ulun para rencang. Ah, yén kéné kira si Déwané dados rerencang Hyang Baruna. Bilih-bilih sing nyak lantang ngelesuang né madan sasat merana. Jeg dohang rencang-rencang. Mapan ing ulun pinaka hyang-hyanging Geni Jaya. Ayu moh mari wénten di kanang bagianing kiri tuh langit. Waké mula teka mai hyang-hyang minakadi Giri Tolangkir. Lakar nyomia buka ukudan ini. Yuantoni mangkana lah enak tontonakena kanti di kanang pangastutin ini. Nah, jani doleh kéngkén penadin di déwa né, sing buung lakar pejah. Yan mabener mangkana lah enak atak, para prencang. Hah? Ada bersama, yando, yando, mukalangan. Yang ngiring, yang ngiring, aduh. Wah, panjera pangastutin ini. Wah, ngambijelakena kanti di kanang. So isining wana tangan wadi. Segera. Ya. Tenang, tenang, ya, tenang, tenang. sira. Sida angatang prarincang sira putran ayu. Marupa satus upat sambung nata. Netran sira karincang putran ayu. Sanatan boleh sira beli ayu. Oi, luhur Sang Hyang Suri. Wacanta luwih wesi ngrasani. Ulung telur sumur. Wangulung candi kurung. Tindak-tindak sira para rencang. Tuni jaya luwih kaya biru batu. Umeter anak apa bayu. Nanging sira Iya, nak para rencang sira. Macan ayu empat. Para rencang sira putra. Sane atak oleh sira punika lah enak rati. Awan kita kamu merokok. Ampun, jalan ulun, kaliwa akan sasabrane anak. Apan kita tan ada menjalani pamrikaya ya. Sambung asata sukupan. Menawa kita pratai kene. Ana prerencang. Yan anu lah enak atak apan sida pratai kene. Apan cacita kaweruh paniritannya. Mangkana. Apan tan sida kita pejah ri kalane. Amela wong. Agung Raya Tanah. Itu para rencang sira penicaya. Sambung ketekaning Kawi Agung, maka satu seputar. Itu anak geni sira. Geni jaya prapta kene. Wipraya yaja kita. Amra jaya sira para rencang Hyang Hyang Baru. Nanging ayo kita. Ayo kita. Amra jaya yati apan kita tangkal sida. Apan yati mula natan adalah. Denung ta sira Hyang Hyang Baru. Yang kita tan. Nama weruh juga. Lah, nak mati juga. Centok akan kawi sayang. Yan kita wipraya awe kerti kana negara. Wenang kita. Anglaraken aji. Nang luk. Ampun iki tanya. Apan sida aji anu pacarane. Rana. Anyambut tangan rana.